Сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Хӑрушсӑр та пахалӑхлӑ ҫулсем. Халӑх фрончӗн хастарӗсем Шупашкар таврашӗнчи ҫул-йӗре тӗрӗслерӗҫ. Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене чир-чӗрпе аптракан ачасене пулӑшма тивӗҫ ыркӑмӑллӑх марафонӗ пуҫланчӗ. Спорт пурне те пиҫӗхтерет. Патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен 18-мӗш спартакиади хускалчӗ. Пилӗк ҫул каялла 2014-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Крым Республики Раҫҫейпе пӗрлешрӗ. Ҫак куна ҫӗршыври кашни тӑрӑхрах анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян каҫ пултипе Шупашкарти республика лапамӗнче те халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Уявра Елизавета Зайцева корреспондент пулчӗ. Шупашкарти республика лапамӗнче халӑх йышлӑ. Раҫҫейри ытти регионти пекех Чӑваш Енре пурӑнакансем те Крым тата Севастополь халӑхӗпе пӗр шухӑшлӑ пулнине, вӗсемпе пӗрле хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ. Манпа юнашар пӗрле ӗҫлекенсем, эпир ҫак уява паян тем пек кӗтрӗмӗр, хамӑр коллективпа савӑнса ҫакӑнта килтӗмӗр. Пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗ, Крым халӑхӗ пирӗн йыша кӗнишӗн савӑнатпӑр. Туслӑхра вӑй! Чӑваш халӑхӗ вӑл яланах туслӑ халӑх пулнӑ, нихҫан та вӑрҫӑ пуҫламан, яланах ытти халӑхсемпе килӗштерсе, мирлешсе пурӑннӑ. Ҫакна эпир хамӑр шкулта та тытса пыратпӑр. Пирӗн йыш питӗ туслине паян ҫакӑнта килсе кӑтартатпӑр. Крым, эпир сире юрататпӑр. Паянхи куна пирӗн чӑваш ҫыннисем тухнӑ кунта ҫак уява ирттермешкӗн 5 ҫул иртсе кайни вӑхӑчӗ питӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗ. Паянхи куна унта пирӗн ҫынсем те, ачасем те ҫемьесемпе канма ҫӳреҫҫӗ, сывлӑхсене ҫирӗплетме ҫӳреҫҫӗ. Тӑванӗсем нумай, чӑнахах та вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Ҫавнашкалах патриотизм енчен ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклерӗ ҫӳллӗ шая. Малалла эпир мӗнле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ, ӗҫлетпӗр тачӑ ҫыхӑнса. Хамӑр пурнӑҫа лайӑхлатас тесе ҫавнашкалах унта пурӑнакан ҫыннисен пурнӑҫӗ лайӑхран та лайӑх пултӑр тесе каласшӑн. Хальхи вӑхӑтра Крымра Чӑваш Енре ҫуралнӑ ҫынсем сахал мар тӗпленнӗ. Чӑваш Республикипе Украинӑна тахҫанах экономика тата культура хутшӑнӑвӗсем ҫыхӑнтараҫҫӗ. 1941 ҫулта Харьковри электроаппаратура заводне Шупашкарта эвакуациленӗ. Киевран хӑю тӗртекен фабрика шӑпах вӗсем Шупашкар промышленноҫне хӑват панӑ. Харьковра тӗнчипе паллӑ чӑваш ӳнерҫи Алексей Кокель чылай ҫул ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫеҫпӗл Мишши поэт та юлашки ҫулӗсене Украинӑра ирттернӗ. Ӑна унтах пытарнӑ. Чӑваш Республикин делегацийӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе тӗл пулса унта малашне ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки те калаҫнӑччӗ. Унтанпа экономикӑра, политикӑра чылай ырӑ улшӑнусем пулса иртрӗ. Ҫак ҫулсенче ырри, савӑнӑҫли чӑнах та нумай пулчӗ. Ҫакна паянхи уяв та ҫирӗплетет. Халӑх пӗрлӗхӗн хастарӗсем, республикӑри паллӑ ҫынсем халӗ шӑпах сцена ҫине тухаҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем вара чуна уҫакан юрӑсем шӑрантараҫҫӗ. Транспарантсем, хӑйсем тӗллӗн ӑсталанӑ плакатсем чӑваш халӑхӗ Крым тата Севастополь халӑхӗ пӗрле пулнине тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Павел Эритков. Паян ирхине правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура та Крым Раҫҫей йышне кӗнӗренпе 5 ҫул ҫитнине палӑртрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫак паллӑ пулӑм халӑхсен пӗрлӗхне ҫирӗплетнине, ҫавӑн пекех патшалӑха вӑйлатнине каларӗ. Чӑваш Ен аталанӑвӗнче Крымпа хутшӑнни ҫӗнӗ ӗҫсем тума май парать. Ҫав шутра патшалӑх программисене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне те. 2018-мӗш ҫулта Чӑваш Республикинче патшалӑхӑн 17 программипе тӗплӗ ӗҫленӗ. Унта палӑртнӑ пӗтӗм ӗҫе тума 101 миллиард та 313 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Программӑсем халӑх пурнӑҫӗн тӗрлӗ енне ырӑ витӗм кӳнӗ. Уйрӑмах сывлӑх сыхлавне, вӗрентӳ тытӑмне, культурӑпа туризма, спорта аталантарма пулӑшнӑ. Ҫитӗнӳсенчен хӑшне-пӗрне асӑнса хӑварар. Чӑваш Енри кадет корпусӗ, Шупашкарти Мускав кӗперӗ, ялти культура ҫурчӗсем тата ытти те, тата ытти те. Экспертсем 17 программӑран пиллӗкӗшне питӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Тепӗр 12-шӗ вара аван хута янисен шутӗнче. Тата мӗнпе виҫме пулать-ха патшалӑх программисен пархатарне? Физкультурӑпа спортпа туслисен шучӗ ӳснипе, вӑрӑм ӗмӗрлӗ ҫынсем йышланнипе, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ 4% ҫурӑ хӑпарнипе, саккуна хирӗҫле ӗҫсем 17% чакнипе тата ыттипе те. Патшалӑх программисене пурнӑҫланӑ чухне хӑш-пӗр кӑлтӑксем те пур иккен. Калӑпӑр, ҫӗршыв хыснинчен паракан нухрата тепӗр чухне вӑхӑтлӑ ӗҫе кӗртеймеҫҫӗ. Эппин, тӗрӗслев тытӑмӗн ҫирӗпрех пулмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Михаил Игнатьев пӗлтӗрхи ҫитменлӗхсене шута илсе кӑҫал вӗсенчен хӑтӑлма хушрӗ. Мӗншӗн тесен 2019-мӗш ҫултан пуҫласа республикӑра 21 программа пурнӑҫланса пымалла. Укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ те, яваплӑхӗ те самай ӳсет. Паянхи канашлура ҫавӑн пекех республикӑри ҫул-йӗре пӑхса тӑрас ыйтусене те тишкерчӗҫ. Кӑҫал 74 километр ҫула тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 5 ҫухрӑм нумайрах. Ӗҫ-пуҫӑн пысӑк пайне Хӑрушлӑхсӑр пахалӑхлӑ ҫулсем проект пулӑшнипе тума май килӗ. Ҫулсем еплерех пулнине патшалӑхӑн тӗрӗслев тытӑмӗсемпе танах ахаль ҫынсем те, халӑх пӗрлӗхӗсем те тишкерсе тӑрсан, хыпар-хӑнара ҫийӗнчех кирлӗ ҫӗре ҫитерсен ку ӗҫ тата аванрах каймалла. Вара ҫулсен пахалӑхӗ те лайӑхланӗччӗ, вӗсен хӗрринчи ҫӳп-ҫап та чакӗччӗ, ҫул-йӗр пӑтӑрмахӗсем те сахалланӗччӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче вӑй хуракансем ҫулсене мӗнле юсанине пӑхсах тӑраҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкар районӗнче пулчӗҫ. Унта мӗнле ҫитменлӗхсем тупса палӑртнине манӑн ӗҫтешсем пӗлеҫҫӗ. Умра такӑр та асфальт ҫул сарӑлса выртать. Пӑхсан нимӗнле чӑрмав та ҫук пек. Анчах та Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем шӑпах Элӗк-Ишек ҫул ҫинче ҫитменлӗхсем кураҫҫӗ. Ҫак ҫула 2013 ҫулта тата ун хыҫҫӑн 2018 ҫулта пурӗ пӗрле 80 миллион укҫа ремонт тума тӑкнӑ пулнӑ. Анчах та эпир курнӑ тӑрӑх пӗр ҫул иртеймен. Анчах та ҫул лаптӑкӗ тӑрӑх асфальт ҫурӑлнӑ вырӑнсем тупӑнаҫҫӗ. Сакӑр ҫухрӑм ҫул ҫинчи ҫурӑк 30 ытла метр сарӑлса выртать. Асфальт уйрӑлнӑ вырӑн хӑш-пӗр тӗлте сантиметртан та иртет. Юсав туни ҫулталӑк та ҫитмен, халех ҫул ҫуркаланнӑ. Паян ку чӑрмава пӗтермесен тепӗр ҫулах кунта шӑтӑк-путӑк пулса тӑрать. Эпир шутланӑ тӑрӑх ҫак ҫула асфальт улӑштарнипе анчах мар, ӑна ҫакна хӑйӑрне, ҫеменне тепӗр хутчен улӑштарса, хытарса, ҫак ҫула хытарса тепре хут асфальт сармалла, асфальт сармалла пулнӑ. Эпир шутланӑ тӑрӑх капремонт ҫак ҫулсенче лайӑхрах пулатчӗ. Ҫавӑнпа та 51 миллион тӑкнӑ укҫана урӑх ҫулсене яма пулатчӗ, урӑх ҫулсене ремонт тума пулатчӗ тесе шутлатпӑр. Юсассипе тимлекенсем ҫитменлӗхсене пӗтерме шантараҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫурӑксене ҫул сӑмалипе тултарсан вӑл тата тепӗр 3 ҫул лайӑх тӑмаллине палӑртаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ҫывӑхӗнчи хытӑ каяша илсе тухмалли полигон патне пыракан ҫулсен вара урӑх ҫитменлӗх. Урапа лакӑмӗсем тӳрех куҫа тӑрӑнаҫҫӗ. Халӑх фрончӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта такӑр ҫул тума 108 миллион тенкӗ кайнӑ. Ҫул тӑпрасӗпе гаранти вӗҫленмен-ха, юсаттарма пулать. Анчах та юсавшӑн яваплӑ пӗрлешӳ ҫука тухнӑ. Апла пулсан Шупашкар район администрацийӗн чӑрмавсене пӗтерессипе урӑх майсем шырамалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Павел Иритков. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн юлашки икӗ ҫулта Шупашкарти 62 вырӑнта юсав ирттернӗ. Шӑтӑк-путӑка саплассипе тӗп хулара ултӑ ушкӑн тимлет. Вӗсем талӑкне 200-250 метр тикӗс ҫул хываҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче ҫак кӑтартӑва икӗ хут ӳстермеллине каларӗҫ. Тахҫантанпах килекен мӑйракасӑр троллейбуссем кӗҫех ҫула тухмалла. Пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче хула варринчен Сад микрорайона 10-мӗш номерлӗ транспорт ҫӳреме тытӑнӗ. Рейса пурӗ 5 троллейбус тухмалла, анчах хальлӗхе тӑваттӑшне ҫеҫ кӳрсе килнӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков транспортшӑн укҫа куҫарнине, анчах тӑрӑлса пӗрлешӳ транспорта Шупашкара палӑртнӑ вӑхӑтра ҫитерейменнине каларӗ. Ака уйӑхӗнче килмелле 5-мӗш троллейбус. Транспорт кашни 12 минутран чарӑнура пулӗ. Канмалли кунсенче ку вӑхӑт 25 минутпа танлашӗ. Мӗншӗн тесен шӑматкунпа вырсарникун икӗ троллейбус ҫеҫ ҫула тухать. Ҫитес кунсенче тата икӗ маршрутра улшӑнусем пулӗҫ. 15-мӗшпе 19-мӗш троллейбуссен ҫулӗ пӗрлешнӗ. Машинӑсен шучӗ ӳсни ҫул ҫӳрекенсене меллӗрех пулӗ. Халӑх кашни 9 минутран чарӑнуран ларса каймалла. 15-мӗш, 22-мӗш маршрутсем Чапаев поселокне ҫитӗҫ. Хула ертӳлӗхӗ яваплисене пуҫару ушкӑнӗсемпе тӗл пулса ҫӗнӗ улшӑнусене хаклама хушрӗ. Ҫавӑн пекех халӑхран килекен сӗнӳсемпе ҫӑхавсене те шута илмелле. Калӑпӑр, ҫын нумай ҫӳрекен маршрутсенче пӗчӗк транспорт чупни тарӑхтарать. Ку вӑл 41-мӗш, 44-мӗш, 45-мӗш автобуссене пырса тивет. Ҫав вӑхӑтрах 3, 5, 7, 24-мӗш маршрутсенче пысӑк автобуссем ҫӳреҫҫӗ. Вӗсемпе ҫула тухакан вара сахал. Ҫакӑн евӗр танмарлӑхсене те шута илмелли ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Чӑваш Енре Раҫҫей Президенчӗн элчине палӑртнӑ. Михаил Игнатьев паян ҫакна ҫирӗплетекен хушу кӑларнӑ. Яваплӑ тивӗҫе Петр Чекмарева шанса панӑ. Вӑл патшалӑх тытӑмӗнче нумай ҫул вӑй хунӑ. Хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлне агрономран пуҫланӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинче департамент ертӳҫинче ӗҫленӗ ҫӗршыври ял хуҫалӑх академийӗн пайташӗ. Чӑваш Енри ача-пӑча фончӗ йӗркелекен черетлӗ ыркӑмӑллӑх марафонӗ пуҫланчӗ. Кӑҫалхипе вӑл 23-мӗш хут иртет. Ачасен ячӗпе ачасемшӗн марафон вӑхӑтӗнче пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗпе ҫулсерен ҫӗршер ачана пулӑшаҫҫӗ, социаллӑ учрежденисене тӗреклетеҫҫӗ. Чӑваш Енри ача-пӑча фончӗ 1988 ҫулта йӗркеленнӗ. 90-мӗш ҫулсенче вара организаци ырӑ ӗҫсен марафонне пуҫарса янӑ. Вӑл вӑхӑтра ҫӗршывра лару-тӑру ҫӑмӑл пулман. Апла пулин те организаци хӑйӗн тӗллевне пӑрахӑҫламан. Тӑлӑх е сывлӑх енчен хавшак ачасене пулӑшма тӑрӑшнӑ. Паян та вӗсен пархатарне кӗтекенсем йышлӑ. Иртнӗ ҫул ҫак марафонта 8 миллион ытла укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ. Ҫав укҫа питӗ кирлӗ ҫӗре каять. Ку марафона ӗнтӗ ача фончӗ ирттерет. Программӑсем пур ҫак фондра. Чирлӗ ачасене пулӑшмалли программа, реабилитаци центрне лекекен ачасене пулӑшу памалла. Больницӑсенчи ачасем питӗ йывӑр сывлӑхлӑ ачасене пулӑшаҫҫӗ. Тата пултаруллӑ ачасене стипенди парса малалла хавхалантараҫҫӗ. Марафона Шупашкарти пукане театрӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Уявпа саламлама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Ҫултан-ҫул марафон енчӗкӗ хулӑнлансах пырать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем йышлӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Пуҫлӑхӗн ҫумӗ, финанс тата налуксем енӗпе ӗҫлекен комитет ертӳҫи Юрий Кислов кӑҫал марафон енчӗкне укҫа хуракансенчен пӗрремӗш пулчӗ. Тупрапа ача-пӑча ҫурчӗсене пултаруллӑ ҫамрӑксене хавхалантарма тата йывӑр шӑпаллӑ ачасене пулӑшма усӑ курӗҫ. Кӑҫал та ҫынсем ырӑ ӗҫрен айккинче юлмасса шанаҫҫӗ марафон йӗркелӳҫисем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев. Иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче кун ҫути курнӑ Якку Хӗветӗр тата Энтри Васильев турхансем ҫинчен ҫырнӑ монографие Чӑваш патшалӑх истори архивӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑвашсен чаплӑ ҫыннисем ярӑмпа тухнӑскер патшалӑх премине илме пултарӗ. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче ҫуралнӑ пӗртӑван Якку Хӗветӗр тата Энтри Турхансем хресчен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ хутла пӗлмен пулсан та пур ачине те вулама-ҫырма вӗрентнӗ. Ҫапла чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем тума вӑй-хӑват ҫитернӗ. Виҫҫӗшӗ те ӗненӳшӗн, тӗрӗслӗхпе ҫутлӑхшӑн, чӑваш литературишӗн тӑрӑшнӑ ҫыравҫӑсем пулнӑ. Вӗсен шӑпи тӗлӗнмелле. Ҫав виҫӗ пӗртӑван, виҫӗш те вӗсем сӑвӑсем ҫырнӑ. Сӑв вот Кама урӑх пӗлместӗп чӑвашсенчен. Пӗр ҫемьерен виҫӗ поэт тухнине. Пӗр ялтан тухнисем те ҫукрах. Вӗсем виҫӗш те тата чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑвашсен чаплӑ ҫыннисем ярӑмпа кӑларнӑ «Братья Турхан. Личности и время» монографи авторӗ, Чӑваш патшалӑх истори архивӗн ертӳҫин ҫумӗ, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Федор Козлов. Вунӑ ҫула яхӑн Турхансен пултарулӑхӗпе пурнӑҫне тӗпчесе, архив докуменчӗсене усӑ курса тӑванӗсемпе калаҫса тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ кӗнеке кӑларма пултарнӑ. Николай ҫырса кӑларнӑ ҫӗнӗ кӗнеке маншӑн вӑл питӗ ҫывӑх пулчӗ. Эпӗ ӑна тӗрӗс каласан вӑл япалана пӗлнӗ, но анчах та ҫӗннисем те нумай пулчӗҫ ӗнтӗ. Унччен маларах эп хам та Турхансемпе интересленнӗ, анчах та ун чухлӗ материал тупайман та эп. Чӑваш халӑхӗшӗн питӗ чаплӑ, питӗ паха кӗнеке пулса тухнӑ. Пӗртӑван ҫинчен ҫырнӑ кӗнекере халӑх кун-ҫулӗ, уйрӑм ҫынсен шӑпи те яр уҫҫӑн сӑнланнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен 18-мӗш ӑмӑртӑвӗ пуҫланчӗ. Тупӑшура пӗтӗмпе 50 ушкӑн пулса. Ҫулталӑкӗпе тӑсӑлакан спорт вӑййисен шутне мини-футбол, волейбол, баскетбол, сӗтелҫи теннисӗ пӗтӗмпе 13 тӗс кӗрет. Йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвӗ епле иртнине манӑн ӗҫтешсем курса киленчӗҫ. Тӳре-шара хӑйӗн вӑйне ҫулталӑк тӑршшӗпе вунӑ ытла тупӑшура тӗрӗслет. Спортӑн тӗрлӗ тӗсӗпе иртекен 18-мӗш ӑмӑрту чи малтанах йӗлтӗрҫӗсене пухрӗ. Старта тӑриччен пӗлтӗрхи спартакиадӑн пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх мала тухнисене чысларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн, республикӑри шалти ӗҫсен министерствин тата Шупашкар район администрацийӗн ӗҫченӗсем 2018-мӗш ҫулхи ҫӗнтерӳҫӗсем пулса тӑчӗҫ. Администрацийӗнче ӗҫлекенсем яланах хутшӑнса, кашни ҫулах хутшӑнса лайӑх результатсем кӑтартса пынӑ пирӗн. Вот пӗлтӗрхи ҫул ӗнтӗ пирӗн пӗтӗм видсенчен пӑхсан лайӑх результатсем пулчӗҫ. Тӑватӑ пӗрремӗш вырӑн, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсем нумай. Яланах пӗрремӗш вырӑн пулмасть вӑл, унта нумай ӗҫлес пулать. Ну, районта условисем туса пама тӑрӑшатпӑр, тренироваться туса ҫакӑн пек лайӑх кӑтартусем кӑҫал та пулаҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Шанни тӳрре тухрӗ. Шупашкар район администрацийӗнче ӗҫ пуканӗ йышӑнакансем йӗлтӗрпе иртнӗ эстафетӑра кӑҫал та пӗрремӗш вырӑна алран вӗҫертмерӗҫ. Шалти ӗҫсен министерстви мала тухса тепӗр хут вӑйлисен йышӗнче пулнине палӑртрӗ. Патшалӑхӑн ӗҫ тӑвакан влаҫӗнче тӑрӑшакансен чупӑвӗ те хӗрӳ иртрӗ. Эстафета пуҫлансанах кам вӑйлӑ хатӗрленни палӑрчӗ. Ҫут ҫанталӑк министерствинче тӑрӑшакан Сергей Радюков палӑртнӑ ҫухрӑма ним мар парӑнтарчӗ. Хампа хам кӗрешрӗм. Хама ҫӗнтерес килчӗ пӗрремӗшӗнчен. Кайран уже ыттисене йӗлтӗрпе шкултанах чупма юратнӑ та ҫавӑнпа вот министерствӑсем хушшинче чупма юр ларсанах хатӗрленме пуҫларӑмӑр. Эстафетӑра ҫӗнтерес тесен пӗрин ҫеҫ мар, старта тӑнӑ пилӗк ӗҫченӗн те лайӑх кӑтартупа палӑрмалла. Юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствин ӗҫченӗсем ушкӑнпа тӑрӑшнин ҫимӗҫӗ пысӑккине аван пӗлеҫҫӗ. Кулленхи ӗҫре те, спортра та. Ҫакӑ вӗсене патшалӑхӑн ӗҫ тӑвакан влаҫӗнче тӑрӑшакансен йышӗнче пӗрремӗш тухма май пачӗ. Юлашки уйӑхра кашни кун ӗҫ хыҫҫӑн йӗлтӗрпе ярӑнма ҫӳренӗ. Пӗрремӗш тухма яланах йывӑр. Пурте пӗр пек лайӑхах. Пурте пӑртак все равно хушу илсе килчӗҫ командӑн общий результат валли. Соперникран ҫӑмӑлтарах пулни пулӑшрӗ. Костюм хывса, галстук салтса спорт форми тӑхӑннӑ тӳре-шарана ҫанталӑк та хапӑлларӗ. Хӗвел пайӑркисем йӗлтӗрҫӗсене хытӑрах шума хистерӗҫ тейӗн. Курма килекенсем те чупакансене хавхалантарчӗҫ. Паянхи кун йӗлтӗрпе ярӑнакансене курма ятарласа килтӗм. Ҫак республика ертӳҫисем, пуҫлӑхӗсем спортпа питӗ активлӑ туслӑ пулни ҫак республикӑра пурӑнакан халӑха та спорта явӑҫтарма питӗ лайӑх тӗслӗх тесе шутлатӑп эпӗ. Волейбол, футбол, канат туртасси, ишесси тата ытти те. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пурӗ 13 енпе хӑйсен вӑйне тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ҫулталӑк вӗҫӗнче хӑш ушкӑн мала тухассине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.